សម្បូរដោយសារធាតុបំប៉នមានន័យដូចជាវីតាមីន B ជួយបំប៉នខួរក្បាលនិងខួរឆ្អឹងខ្នង taurine ជួយបង្កើនស្មារតីនិងកាត់បន្ថយភាពស្ពឹកស្រពន់ choline ជួយការពារថ្លើម ចំណែក allicin ជួយរាងកាយបាទជួយរាងកាយបង្កើនអង្គតិកោនិងបង្កើតជាតិកាសាច់ដុំ ញ៉ាំកូជុលអ្នកអាចធ្វើបានគ្រប់យ៉ាង កូជុលមានអត្ថប្រយោជន៍លើសគេ ចាសសូមផ្ដល់ជូននៅការប្រគំតន្ត្រីចាសកូកាកូឡាឆ្នាំ2014បានបដិទៀតហើយយើងនឹងជួបគ្នានៅបទចម្រៀងរួមជាមួយនឹងការសម្ដែងក្រុមវត្តមានតារាចម្រៀងល្បីៗចាសដោយនៅក្នុងនោះផងដែរលោកអ្នកអាចទទួលទស្សនានិងទិញផលិតផលកូកាចាសសម្រាប់យកទៅទទួលទានដើម្បីទទួលនៅរង្វាន់ជាច្រើនចាសការប្រគំតន្ត្រីចាស ឥឡូវនេះចូលដល់ការប្រគំតន្ត្រីលើកទី3ហើយចាប់ប្រថាលើកទី2បានបញ្ចប់ហើយនៅឯខេត្តសៀមរាបនៅអង្គរខ្យុងយូចានឹងបន្តនៅលើកទី3លើកទី3នៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យនៅដីឡូជាប់នឹងស្ទឹងសេរីសុភ័ណ្ឌបានមិញអត់បានមើលថ្ងៃព្រោះខាងក្នុងយកអត់តាន់កែលោកអ្នកអាចទស្សនាជាមួយប្រូម៉ូសិនមិញបានអាចឃើញហើយសម្រាប់លោកអ្នកបងប្អូនដែលបានសាកសួរអំពីព័ត៌មាននឹងការលេងហ្គេមមីលីណាហ្គេមហ្គេមសិទ្ធិនោះបាទគឺសូមជ
ចាបាទនោះលោកអ្នកនឹងអាចបើសិនជាគេជ្រើសរើសបានឆ្លើយសំណួរត្រូវនឹងអាចចូលរួមជាមួយលេងហ្គេមសិក្ខាបាទសួរខ្ញុំថាតើមកចូលលេងបានទេមើលស្ពតចាប្រួរអ្នកដែលចូលលេងកម្មវិធីនេះមិនអត់មានការស៊ីសំណូកអីទេបាទឆ្លើយសំណួរត្រូវតាមរយៈ กงสีปะชายสบายรวมគ្នាจักใจเศร้าหีอธิอมัย กงสีปักชายสบายรวมគ្នាจักใจเศร้าหีอธิอมัยชายนิสนุยีโจลฉน้ำทำไมบันดัดกวัยปัญญวันสมจะสกสมสบายลูกอปุกนั่งมาได้อดบ้องโปนนายเตียงอกระมมกำลา ទាំងចតាចទាំងអីយីពេលនេះគឺពេលចូលឆ្នាំថ្មីចោះថ្ងៃទី3ដល់កិច្ចាបច្ចឹងជន់ជាតិចិនទាំងអស់គ្នាគេគោរពដល់ដូនតាប៉ុន្តែយើងឯណេះថ្ងៃណាគោរពសពបដារាល់រាត្រីបច្ចឹងចាញ់ជើញគូចម្រៀងនួតនាងបងអង្គនៅ ធ្វើអីចូលឆ្នាំថ្មីចូលឆ្នាំថ្មីចង់ឃើញអហេអត់មានជាប់ខ្សែចេះអត់អេគេថាយើងចូលស្ទឹងតាមបាត់តិចក្តីច្រើនក្តីយើងត្រូវតែធ្វើអស់ក្បាលជ្រូកមួយដែរខ្ញុំអ៎ចុះយកតាណាសែនសែនអូសែនខុសគេសែនក្បាលជ្រូកសែនគេប្រាប់ឲ្យធ្វើចឹងអូបងឯងធ្វើដែរអ៎ធ្វើចឹង แม่นไอ้บ่าหยุ่งเจือเด้จังบ่ามุกกัดแต่จันภนัยจงตังๆว่าเกตีนภนัยมนต์นะนี่จ้องจิบ้องสนางนางบ้านจูปะเตียงแมงปรองถลายจ้องจิบ้องสนางนางบ้านจูปะเตียง เนี่ยเพราะไทยอาเฮียตาเมียนในกาอวัยอะไรอมวยมอกไงดอลไฮอ๋อนั่งอมวยยังนั่งอมวยสมานมาจะเฮียงมาจะเฮียงมวยอะไหมเตะเปียปีจะเฮียงมันมวยเก่งยัยอมวยนั่งเปียซาจันอ๋ออมวยนั่งใส่เก๋อดังได้จะทำอมวยนั่งอมวยนั่งนั่งไงบ่ เตี้ยเอานั่งกาลปีฉน้ำแปดสับเชียงยมตะจองรึงโขยเตี้ยกีจ้าโอ้ยเต้าเชียงอะไรนั่งไงเมียนไอ้ดำหุ่นเฮงฉันเชียงนั่งไงจ้านั่งไงเสียประมาณทุเรศเสียประ
tây ta ở bốc quạt nâng trong một khơi nè dây oh câu nô bát bát ở ấy nà con bát ra mà xua pu pu miên khơi tiề nhau mẹ ai ta tiề nhóm đây răng mà thua đai miên khơi tiề mùi phỏng vừa hạt đăng ta tiề nâng ảo hạt đăng hãy chết ta xua xua khơi tiề nhau màu nâng đấy ta ớt đấy đôi chờ miên ta cố cô vợ ớt đăng dừng nè chồng ca con mà xua ra tiề xua ra tiề nâng xua ra ảo quán nâng ồ hãy bắt đăng tất đắng bằng nhóm nâu y cổ bông sư đai na hào âu tia nó bà chẳng miền mai mòn phía xa chân kê tia tia nó cứ lộ bục nè mà đai đôi chương chăng á nhàng á ôi bầm cháy nó xua ôn nè này ôn ấy đôi chốn lắm vậy nhưng dây dây ta mòn đó vậy ế bà dân thả ôn bòn chân tới về mấy ôn nó khôi mua cái cầm mông á cha vậy ôn đặt ban vậy ban tại còn là dân còn dây nữ đọc buồn liền nè sẽ đạp chân không nhầm dây ta nhời bằng ai ở thải hòn dây ương ta ta say tiệt đây ở đây quạt miền mà nè nó quạt miền cồn mùi miền cồn mùi á năng ai hồi khai chung bắn tức về phùng la ương bóng lấy ở tân lúc ôi quạt đào đó quạt khan đào du quạt plek ở tận nục nâng pan ná đắng ớt đắng nâng ấy xịt cả mà ớt khao tiệt ôi bài prong tự lược tru cha ôi cồn nâng ô đại cồn sấy bị còi nâng sao bà tàu tiếp tiếp ở tức nâng với thấm mong lịch tức là ọ phong ớt đắng sao bà khâu ở tận nục nâng thẹt tức plung ôi tức chơi đâu nô nâng ấy sao ta hai tức hai luôn ấy nâng ớt sao chơi hai tức nô ta thẹt là bột cả mà bạt à cô nó về tiền cả má phớt cả má bị ơi đâu còn miền ấy tiền cô nó sẽ lát về xuống hai bàn lươn là ngay sạp ta cô nó về tàu chế tàu bàn ồ cô nó về tàu năng ở về sạp vá về tàu chom bà lọc lâu âu âu nắng sạp màu lạc màu lơ vô cả má chút cô ngay cho dục sẽ chà ngay chế màu cho mùi anh bởi màu cho mùi mai ngay lùng tật ngọt bác miền ấy tàu thế sai kế ô nàng ai ô nàng khơi ngay nàng câu nàng tàu sợi nàng tàu sợi à na tớ đắng à na tớ thoát nàng tức không nàng ai bà một à lưng cô có mặt đang tà con ruộng nàng ai bàn con ruộng bà màu mai mùi mai ngay ngọt bạch ấy miền dây tàu chè màu mùi ánh có anh là chắc có cho hôn dây này anh à rương mùi tia đó rương sai kế rương sai kế nhà nàng có sợ bỏ rương mấy rương nàng nê rương này dây nâng gọt chong thử chân nào gọt cỏ bê chá chân gọt tập bọn phê nâng ai bọn bọn ai bọn khi nhóm cỏ ná xong ai khi nhóm nâng trâu chân nào nâng ai ná ai khi nhóm mình plek tê nhóm nâng cỏ sang bò chui cỏ sang ai tập khi nhóm trâu chân nào chá bà nâu chân thức gọt ở khẩm lăng bê quả miên ai hộp chở nó chân ngộ ngộ mà sẽ tụ tớ có sẽ sọp khơi bọn nâng tha bà chân dây chân trâu chân áo ôi nè ôi miền ta mỗi quạt bao cả lại nâng á bao nơi khăn ông vọt nâng á nâng ai nâu khăn ông cả lại à sẵn nạ bà ông nâng ôi xa bà đoàn ní tha bà sân dây ní nè chân trâu chân áo dây nâng trâu cho bốt bốc mọt ta ôi cho bốt bốc mọt ta cho bốt tớ hay bà thân à trâu chân áo tớ tật tình chân áo tớ trâu gầy xa mà rút ta màu ta mò dây mình quay ngộ chẳng ố dây bạp tròn mò ngò lỡ bà ông ai cho bốt bụng mọt ta nhóm xông cho bốt cho nhóm cỏ nè ta thả bà cho bốt đó bà thả trâu nâng chăm ao nhóm mà chùm nuôn phong quạt cỏ đây chà xa bà cho bốt bụng mọt ta nâng bay buồn đón trâu mẹ tình sao nào trâu mẹ ra là quan thông tiết nó xa sật mẹ nâng ai dối cho ai ta nâng mà chùm nuôn mẹ ta chùm nuôn mẹ ta nâng khơi ý ai là xa bà ông nâng du ơi bao bực bao lần nhiết tao chỉ chui dây nó tự vĩnh có một bàn sàn bà ông ơi ôi khi nhóm trâu chân nào đôi dây hả nâng ai trâu chân nào đôi dây mau xa bà ngộ mà sẽ tu đại mà sẽ tu bán bà ông phép tha xong ai tự cho bột bột mọt dây bên tàu à dây miên xa bà ta nó cất mà giúp mà chơi chung ngon dây miên bột mọt ná xa bật láng lên tàu đọc tia dây mẹn dây ơi xong tô à lâu nó nhóm của chàng miên đôi khả nghĩa đai
lâu bà ông ơi mà cho bột bụng mọt dây ôi cho dây nhóm đôi dây nhóm khơi dây đôi mình miên bụng mọt hồi dây nó còn nạt ta thế ta ta anh cỏ nâng ngay ta anh cỏ nâ mà tuộc luôn cháu miên là tần năng thế bà tha ta miên bàn mên nhóm sọc chật ao cho bột mên quát sọc chật nè ta nâng cho bố đặt hiền mờ đấy ta nâng say đấy cho bố ban bay đòn dây tẹt cặp liêng măng tẹt liêng ta ừ ý ôi mấy bạn tẹt cặp liêng nhóm cả đây cho bố bùng mắt nhóm nhóm mặt tẹt cặp liêng sao ai là thấy dây nâng khăn mỏng khăn ta à, cho bố ta cho bố mà giúp tự lư nhóm mình tha đây ở đường nhom tiếc gặp liêng mẹn tiếc gặp liêng tại cho bột phục mọt nhom mê tại lúc mọt nhom say say mà lúc mọt này đó việc quạt ọt mơ quạt mơ trong quạt hùa đai nhom mà lúc mọt vậy nè quạt lên nó ngay nó ngay quạt ọt hiên mơ hả nó ngay toàn những quạt hùa đai máu mà lúc mọt vậy nè tớ ôi bia vậy nó trâu cho náo quạt trâu gặp liêng quạt đấy ดังปั่นปั่นบ่กิปราบได้หรอกโอ้ยลูกไอ้ลูกประมาณไอ้ลูกประมาณกูสบอเรื่องอ่ะเรื่องจังจังยอมมันใหญ่ไหมเอ๊ะบ่เปียบ่ได้กว่าจะบอปุ๊กมอดเถิดชนาวกะได้จะบอกบคนี้ไอ้เฮียนอดเรื่องมื้อบ่ออด CTN นั่นแล้วเอ๊ะกูจะบอเรื่องแม้แต่จะบอเถิดจังยอมกูสกจัดทําไมภายจะบอดอกคนี้นั้นยิงน่ะตะรอลูกรอไอ้เถิดให้ลูกช่วยเถิดลูกนั้นให้ได้เถิดช่วยยิงบ้านเนาะឥឡូវចេះចាំបងឯងចេះនិយាយស្អីលោកសង្ឃរងគ្រោះស្អីអូនឹងរឿងនឹងចាំមកទឹកក្រោយទៀតទៅអេនិយាយតិចមើលលោកសង្ឃរងអេសរុបអស់មិនកើតទេរឿងចូលឆ្នាំថ្មីហ្នឹងហើយថៃបាទមានយំមួយហើយអ្ហាមិនបានយំអូចូលវាឃើញឯងដល់ទៅពេលចូលឆ្នាំថ្មីគេសិតតែផ្សាយមុនណាចាហ្នឹងហើយប្រយ័ត្នគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍អានិញនេះធ្វើដំណើរអីចឹងណាហ្នឹងហើយផឹកស៊ីស្វឹងច្រើនអីចឹងចាអញ្ចឹងបានថាកាលណានេះអញ្ចឹងយើងអត់បានគិតពីខ្លួនយើងណាហើយស្មានតែគេនិយាយលេងហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយបើថាអឺពិសាស្រាកំបើកបអឺហ៎មានម្នាក់នោះដល់ទៅពេលនេះមកយប់ហ្នឹងសិតតែបាត់យប់នេះសប្បាយមែនយប់នេះពិសេសមែនណាយប់អត់ទេសប្បាយមែនហ្នឹងណាយប់នេះពិសេសមែនសប្បាយមែនចាមកយប់ហ្នឹងគឺថាគេសប្បាយអឺចាបើស្អែកឡើងអត់ឃើញថៃអត់ឃើញទៅផ្ទះមិនបានអញ្ចឹងខាងប្រពន្ធនោះច្រៀងវិញច្រៀងថាម៉េចយប់នេះបងមិនចូលផ្ទះទេអូបាត់ឈឹងមានអីថៃបាត់តាណាអត់ចូល2ថ្ងៃហ៎ហើយថៃបានអត់ចូលបាត់ត្មងថៃណាឃើញនៅវត្តអត់តើអីវត្តហ្នឹងគួរថ្នាក់ចរាចរណ៍អូអាហ្នឹងចឹងអូបើយើងសុបាយមិនគិតវាអាចប្រពន្ធរងចាំចាហើយរងចាំឃើញឃើញនៅវត្តហើយអូលឺណាយថាឯណាលើទៅជួបឯណាដាច់ក្បាលប៉ាត់នោះមកយើអូយបងអើយខ្ញុំកុំនិយាយខ្ញុំខ្លាចណាទៅខ្លាចស្អីមនុស្សវាគាត់ណាយើងប្រុងប្រយ័ត្នទៅវាគេហៅសាកសពវានៅមូលចាចាថ្ងៃឲ្យដល់ទៅពេលហ្នឹងថាជិះលឿនពេកហ៎ជិះលឿនពេកបាទចាអញ្ចឹងបានថាយើងធ្វើដំណើរមួយមួយធ្វើអីក៏មួយមួយចាយើងកុំបខំជាពិសេសមនុស្សចាស់ដូចបងឯងអញ្ចឹងមួយមួយមួយមិនក៏ដោយថាចង់ក្រោយបខំដូចគ្នាអីឲ្យចុះបខំតាណាអត់ទេដូចម៉ាយើងគេឲ្យគេខ្ចីលុយអញ្ចឹងដល់ពេលយើងអត់យើងទៅបខំទាមកវិញអញ្ចឹងអ្នកប៉ុណ្ណឹងទេអូមានអីឃើធ្វើដូចនេះទៅអាទេភ្លើងគេមានឈប់គេបង្អន់បន្តិចបន្តិចបន្តិចគេមិនទៅជន់លឿនលឿនទេអត់ដូចគ្នាទេអាហ្នឹងហ៎ហ្នឹងហើយអាទេភ្លើងឈប់យឺតយឺតហ្នឹងហើយដល់មនុស្សឈប់លឿនលឿនប្រញាប់ទៅណាឡើងផ្ទះឡើងលើផ្ទះថៃឡើងលើផ្ទះឲ្យប្រញាប់មុជទឹកមុជអីនោះស្រុកយើងវាក្តៅបែកញើអើគំមែនខ្លាចប្រពន្ធមកតន់ហ្នឹងមិនទេហើយណាឯងចង់ស្គមខ្លួនហ្នឹងចង់ឲ្យបានរៀងហ្នឹងហើយអត់អត់ដឹងថាខ្ញុំនឹងមានឆ្នាំអីឆ្នាំអីគេចំណាយតែ5000 5000 5000 2ដងបានហើយលុយខ្មែរយើងហ្នឹងហ្នឹងហើយឆ្នាំអីគេបងអត់បាច់លេបឆ្នាំអីទេបើថាធាត់ចឹងចង់ឲ្យស្គមចង់ឲ្យវាស្វែងមានរៀងណាហ្នឹងហើយទៅរងចាំឲ្យតែឃើញប្តីដប់ស្រីក្មេងតា2ដងស្គមមកដល់ហើយ
Ôi thế nào ta rong cha mới cho vào đây cái bò rồi sao ăn khao khôi đúng không mày đấy? Cả bàn sớm. À bò ăn khôi cái nào riêng lo cho đấy. Nghe tê đây bằng ai anh chàng cô mình che khao khôi đây đây. Nàng ai? Nhưng cha hơi rồi đăng tha luôn cha. Cha. Che bị cha na. Ơi miền tư miền đào á nắng á. Cha cha. Qua tuôn qua tập bầu. Ai cái tập bầu? Ba cái tha qua tuôn qua tập bầu nắng tuôn về thôn men. Còn tại vì mình khá buồn đôi tờ bố kì. Tờ bố về tối ta việc khá buồn. Nâng ai? Tại bà tùa lắng. Cứ nấu khá nông tùa lắng ọt đài miền xài đê miền đà chia. Miền đà bà cua dê tê. Tại bà nấu khá nông tờ bố miền buồn về. Bà anh chẳng tối mến tại miền bư. Tại nơi lượt tia dương nghỉ miền buồn về chứ nè. Bà? Nghỉ miền đi. Cho nên tôi đạp buồn về. Tại là cái chạp buồn về đạp nông đọp tiết á. Ồ bà cài á nè bà anh chê hả? Ồ bà cài ấy là gà kèng rô khơi anh ta. Chịt bố về những cái trăm xa ra nó miền chịt xây mùi để cái mình sâu chỗ chất á. Ồ. Vì ai bạc bó lắm. Nâng ai. Chà. Bà chẳng phần năng bán ấy nó. Chà chà. Bà. Ê chỗ chân nằm chẳng hờ bà. Phần năng không phần năng tức. Sẽ ta bằng ai anh tên miền ta đa lên nạc lá bà anh. Nhóm anh miền đa lên chê ta thơ bôn. Ồ sao kìa thơ bôn nó. Bà dục mạnh nhóm nào vì vọt. Cái hào vọt đồn bầu. Chà, lấy dân chung bò chây xe đầy xua xe đầy châu chân nằm thầm mấy nè bông ná. Bà, xong chung bò chây xe đầy xua xe đầy con si bà chai. Chà, con si bà chai. Bà, ôi xa bái. Sọc thật ơ khá nê. Đôi khá nê ná, tăng nâu tì ní có đôi kì hạ than. Có đôi cơ rúc tư tì tăng ơ. Chà, chà. Thấy cà bia, xa vạt trập hiếp. Bà miền mua. Cứ cà sọp xài chàng nà nâng. Cứ thơ tam ca tu miền nâng phong. Còn màu về miền cửa thân nạn á. Tức chi tục vẹn mua đại tư. Chi tục vẹn mua bro. Tục nâng về ai ba chật. Bên lịch tục bàn. Mua. Chà chà ô con chàn. Bà chàng xông cổ rộp lìa. Ô con là nè.